Lungrila intar em em, tu pa ti dan amanih, an tarna hmun tak kha phu suok tawp ei ta. Chuong chu ei ṭhin el ding a nih ti kha, i vawizana ei thupui fepui dan ding ni sien la. Thupui khawm lungrila tam tak el a um a. I hmabak chara khan intawl dawk rawh ti dam ka lungrila hung um a ni chu. Chu kera chun hi tulai ei khawvel tukver enin nu le pa tak, nu tak bel a hun tak ti dam. Chun khawvela tlaksam lova um dan ti hai. Lalpa hmang tlak ringtu nun ti dam. Chu kera chun mani nina identity, mani nina sukhmang le mani nina chel zing a hun tak ti hi ka hril nuom bawk a, tam khawp el ka lungrila tam a nih. Ana chu po po chu, tuipuiral ṭawng takin an kan sel ei ta. Vawizan chu, ei pastor le kan inhre po ang elin Jakob ziek kha, kha tieng khan lut lem ei ta. I biekina ka hung hnung khan ka lungrila um ta lem a. Jakob bung 5-na chang 7-na le chang 8-na kha tiem ei ta. Ei lut phakna chin china ei hang lut el ding ni sien ṭhang a tih. A san chu thil reng reng hi a hun le a hmun chun, ei mei ti. A sap ṭawng takin a season ei ti a, a hun maw, a hun, a hmun, i zir ang peia tlai chi tlak ti ang deuin. Nuhai, lo ei hang vat a, nuhaiin ringmua tlai chin an tlak a. Hi lai hin chu mai ṭhang a tih, hi lai hin behna ṭhang a tih, hi lai hin chu ṭhang a tih ti hai. An bai hat sa vawng khan, an tlak thap thap ang deu khan. Vawizan khawm hin a hun ngaituo chun Jakob bung 5 chang 7-na hi a hun ta niin ka hriet leiin. Chu lai chu, hun sei rak lo hmang tum ei ta. Ei inpawl tlangna hin, intiem lut ei tih. Jakob bung 5 chang 7-na. Chuongchun unauhai, Lalpa hung nawk hma khat chu sel takin lo um ro. Ngai ta u, lo neitu chun ruotui tla hmasa le hnuhnung chu a nghak pan pan hlak a, a nghak pan pan hlak. Nangni khawm sel takin um ro, in lungril suknghet ro, Lalpa hungna chu a hnai ta si a. Pathienin a thutak malsawm. Hi lai thua Jakob zieka ei zuk ngaithlak ta. Chuongchun hi Juda mi sukdara umhai ta dinga Kristien nun dan ding indik tak le, chuongchun Isu Krista hung nawkna beiseina lo thlirtuhai po po, ringtu um khawm, kha ngal sukdara umhai ta dinga infuihuoina le an nun dan ding fel fai taka, tawi te reka Jakob ziekin a zuk hrilna a nih a. Chu chu nakie va ei pastor an thawk ei ngaithlak ang khan chu chu le fe pei chun chu Kristien nun dan ding, puotieng lam thei thil le hmu thei rama ding khawma, chuongchun sel taka um dan ding a taka suklangna ram a ri ta bawk a. Kha tieng pang kha chu vawizan chu kan lut bek naw ding a na. Vawizana ei zuk lut nuom dan dinga chun, chuongchun Lalpa hungna chu a hnai ta si a. Chuleiin chun sel taka um dinga a mi ditsakna hi a poimaw ka ti em em a nih. A san chu ei khawvel hun tawng hi ei en a, hrietsa ang ei um ta vawng bawk a. Hi lai zing hin, nakie va Isu Krista hungna ding ruok chu, ei ṭhuoituhai inthawka ei thuring an hang hrilna khawm an chieng ta a. Isu Krista hung nawkna ding chu tu khawmin ei hriet naw, Pa chauhin a hriet a nih. Chu chu a hung nawkna, first phase ei ta, chun second ei ti nawk a, rapture le hnuoi tawka a hungna ding ti hai. Kha ngai kha ei ṭhe vawng hman ta naw khawmin a telpui a. Vawizanin ei hmasa el rapture-a Krista hung nawkna ding hi. Hi hi lo ep zawnga pe ei lo ni ta leiin, Chanchin Ṭha Johan bung 14-na khan Isun a hril sa a. In lungril lungzing naw raw se, ṭi khawm ṭi bawk naw raw se, Pathien in ring, kei khawm mi ring ve ro, tia a hung hril tlak pei. Ṭawngbau thlamuong um takin, chuongchun a mi maksan pek lai zing khan, hung kir nawk ka ta, ka kuoma lang ka ti cheu a ti kha, chu chu an khel naw ding a na. Chu chu a hung nawkna ding chu hi va, chuongchun Thupuongsuok bung 22-na chang 1-a inthoka chang 21-na chen kha ei hang en nawk chun, ka hung vak ding a nih, ka hung vak ding a nih, ka hung vak ding a nih ti voi thum hrilin Holy Bible hi a khar a nih. Pathienin a thutak malsawm raw se. Ka hung vak ding a nih. Nuhaiin ei nauhai pena ei nei san tawm a. Thu poimaw le hriet ngei ngei ding le an hriet hrel lo ding ei ngai poimaw zawng ei hang inchah a. Voi thum zetin ei hang hril ta a. Bawinu, vawk bu lo pe theinghil naw ro. Bawinu, ka hril thei hriet am, vawk bu kha lo pe theinghil pal in tih. Fe tawm el khawm, bawinu, i la hriet am, ka hril kha vawk bu kha theinghil ṭhak naw ro. Voi thum a ni chu. Voi thum hril tak hnung khawma an i hrilhai naupanghai khan an lo ngai poimaw rak naw a ni chun, a hriltu lungril ding chu zuk ngaituo inla. A hriltuin a hrilna san kha a ngai poimaw hlawk hlawk leia voi thum zet an hril tak hnung khawma an i hrilnahai khan ngai poimaw lova an lo um chun, hriltu lungril a va sawl awm ve. Lungril sawl chau ni lovin, a tawpa lem chun lungawi nawna dam an nawt zuiin, an i hrilhai, a lo zawm nawhai kuoma khawm khan, iemani, a man hang pek khawm chun nuom el thei a nih. Chuong ang khawp chun Isu Krista chu a hung vat ding, a hung vat ding ti voi thum a hril a. Hi laia chu taka a hril tak hnung khawma la ngai lo ti kha chu a tu lai ta naw hle ti chu ei ti ka nuom. Chuleiin chun vawizan chu Krista chu a hung nawk ngei ding a ni lei khan, chu hung nawkna dinga a hun chu Pa chauin a hriet ti kha a ni bawk a. Amiruokchu ei Bible-a ei en chet chet chun sui theituhai chun, chuongchun ei Bible-a inthokin ei en sui chun a hun chu a tlung mek niin an lang tlat a nih. Chu chu hi va Olive tlanga zirtirhai an um lai khan, a zirtirhai khan, Lalpa, khawvel tawpna ding le i hung nawkna chu iengtin am lo hre thei kan ta, tiin an indon a. Chu taka a hrilna chun tam tak el a hril laia number 1-a chun, pakhatna chun, Krista chu ka nih tiin keia hming salin hung an ta ti kha tuhin chu chu a tlung ta a. Indo thu le indo thuthanghai hring in ta ti kha tuhin a tlung vawng ta a. Ei hma hin indopui pathumna dingin sawrkar hi an singsa vawng ta. India ram sawrkar khawm hi a mawng bik ta naw leiin, a bik takin economic thlanuoi pal a tih tiin lau le nasa takin tuhin ṭhang a lak a. Ralthawm ṭium tak tak el le mak tak tak el khan nei sun sun sengin an chawk ṭan a. Chuongchun tuipui sunga le van boruoka hin thei ang angin tuhin a zam ve ta a. Chu lai chun rambung tinin an ralthawmhai chu sie, an sie ṭhahai chu an test an tum ta a. 2024 hin an test vawng ding a nih an ti a. Chu lai zing chun en ro le. Chu lai chun indo chak em em sakawr thahrat maw, sakawr tleirawl tlan chak ta lo inper dawp dawp angin khawvel rambung tin el hi an inper dawp dawp ta a. Israel lak chun ka mei tawktu chu, chuongchun mei vamin an chang ding a nih a hung ti ve bawk. Tu laia bikin Russia le, a ni lo, Russia le Ukraine buoina dam hi tawp ni um mei mei lo ding khawpa ngai an ta a. Hi lai nasa sama hung ṭan ṭal ding bawk, a santu a rukin an hung ṭan ta bawk. E khai, ei hma dam hi aw, iemani chun ta hi ti. Hieng lai zing hin, chu chu ni chu indo thu le indo thuthanghai hring in ta ti kha ei hriet vawng, tu khun ei tuok zing an ta. Ei hma baka hin, indopui pathumna hma baka insingsa, inep deu ṭhak vawng ei ni ta. Chu khela chun, hmun tum tuma ṭamhai tlang a ta. E khai, ṭam lem ta tla nasa ta lo ei ni a, bikin India ram hin ei hriet naw a, taksa rama ṭam leia mi a nuoi tel thi an um zing a nih. Chu khela taksa rama ṭam naw inla khawm ka ti nih. A bikin India ram khawm hi Christian-hai khawm hi ṭam ei lo tuok ve am a ni aw. Bu le bala ṭamna ni lo. Zawlnei Amos bung 8-na chang 11-na, in ram chu thua ṭamna, Pathien thua ṭamna ti kha ei hang tawng ṭan mek ta bawk. Ṭam chi dang dang ei tuok chu ni hi. Chu khela chun, lir inhning a ta, lirpui khawm an hning ding. Tuta ei hma baka hril lawktu an hung hril lem chu a Bible anga mi la nga pawm chi chan naw. Ama chu iemani chu um ning a tih ka ti a. Eini North East pui center-a um ei ni, lirpui hningna ding. Ka kha lo ni pei a, a la hning pei ding khawm chu ning a ta. Hrihai leng a ta, maw, a tam taluo. Khang po po hai Isun a hung nawk tawma thil tlung ding a hril hai kha. Tuhin sa tlung kim pei a, tlung kim pei tak leiin. Tuhin chu iem ei hma bak a na. Ei hma bak tak chu. Lo neitu chun ruotui tla hmasa le hnunung chu sel taka a nghak angin, ringtuhai, van kona dongtuhai, Krista thisena damna changhai, van khawpui hlaw dinga Kristan a nauhai a mi hung ṭhuoi ding kohranhai hin te sel takin ei nghak. Sel taka um a ṭulin ka hriet a. Hi lai zing hin khawvel chu a la ṭhuoi ding a ni hi. Hi lai zing hin nang le kei khawmin ei mawng suol pal ei ti ti hi inlau um ka ti a. Ka hung suok tawmin. A tlangpui chun ka zuk hriet hlak a chu, ana chu detail taka ti ngai ti, chipchier taka sui zuina ka nei hman ngai lo. Titanic lawng lien chanchin kha. Zan khat chu internet khawvel ka hang lut a, ka hang en ta. E kha, an lo ropui nasa ka ti. Titanic lawng kha a siemtuhai khawm an siem nasa bawk a, a kum khawm, a hun khawm an bit sawt a. A hmangruohai khawm a khawvela rambung hmangruo ṭha ṭha pawleka siem a na. An ring zo bawk a. An hang siem zo khan chu, sawt ka ta lei aw. An hang siem zo khan chu Pathien khawma sukse thei ta naw ning an ti tawp. Pathien khawma sukse thei ta lo ding ti khawp lawng lien an hang siem kha. Chu lai chun rambung pakhat chun ni khat le, ni hni le zan khat, aw, ni hni le zan hni ti, ni hni le zan hni an tlung hlak, an iban hlak kha rambung kha Titanic chu a hang sut an thawk khan, ni khat le zan khat tara tlung tuma a hrat a hrat a kha a speed-a hung an na. A san chu world record siem tum an ni kha. Chu lai chun hrat a hrat a hung kha, hi tieng rambung pakhat an thawkin, net an thawkin an lo en a, Titanic, inring rawh, i hma an thawka meter chuong chena chun thil ṭium pakhat a um a nih, an hung ti a. A ngai naw reng reng, lawng captain khawm kha special taka tlang a na, an ring zo bawk a. Lawng captain khawm khan mi hung chawk buoi ta naw ro, tiin net a off tawp a. Ana ti khan rambung dang an thawkin warning a hung nawk a, Titanic, inring rawh, i hma thawka hi meter chuong chena vur tlang a um a nih, an hung ti a. Ama khawmin mi chawk buoi naw ro, Titanic hi iengkhawmin sukse naw reng reng. A sukse thei ding a ni nawh, tiin ring zo takin an net a off nawk tawp captain-in. Aw. Chu zoa chun a voi thumna an hung hril nawk a. Chu khawm chun la off nawk tawp. Khan chu chu an ring zo em em, Titanic hang fe pei a. An khel le khan vur tlang a lien a lien kha an hang hmu ta a. Kha khan chun an hem tuma a thei ta naw a. Li chuonga pil zo tu kha. Unauhai, khawvel hin Pathien ti lo hi chu ring ding a um ta nawh. I hratna le ka hratna i ti hai le, Lal Isu Krista hung nawkna dinga hin ka lo inbuotsai ta tho ti tlangpui mei mei a, nang le nang inring zona rang kha phet tlat rawh. Nang le nang i lo inring zo a, i thil an naw le, i fak le dawna amanih, economic amanih, dam sung khawsakna i lo insukbuoi rak rak hai khawm kha a hun ta naw. Chuleiin ei hma baka thil pakhat a um a nih ti. Titanic khawmin a chapopui a, a chapona leiin a tawpa lem chu li chuonga khan a um a ni naw. Vawisun le vawizana van kona donga Lal Isu Krista hung nawkna thlirtuhai, ei inring dan ding reng rengin ei inring fuk am aw? Thil reng reng hi poimaw ka ti chu. Lampui an nei vawng a. Kum khat laia Pathien ropuina ding Bible ka graduate ding tawmin Illinois-a inthawkin speaker an hung ding a na tiin sap hai chu chu kan lo va tuok kan ti a. Kan hotu an lo va tuok ro an ta, kan lo va tuok kha mi pathum. An le kan inchang dan reng reng khan hung ta lo hai. Anni khu kha hin an rickshaw, vai putar an khal maw, rickshaw khan an lo hung chuong a. Keini inchang dan chun airport-in, airport catch in hung an ta, ti khan, kha tieng lama khan kan lo inchang. Ana khawlaia kan infe fe lam a ni kan hriet ta naw. Kan tlung hma tein anni an lo tlung a. Inzakum kan hang ti zie. Khu khan ka ngaituona sei khawp el a. Lal Isu Krista hi van sum chunga a mi thienghlimhai la dingin a hung ding a na. Ama hmu theina lampuia a nghakna hmun indika i lo um ve naw a ni chun, vawizanin i hmu ṭhel ding a nih. Chu taka number 1-a a nghakna hmun indik tak chu Isu Krista na hi a nih, Pathien ropui raw se. Ei hriet chieng kha maw. Tukhawm Lalpa Thlarau nei naw chu ama mi a ni nawh ti le, mi Pathien Naupa ringtu chun mania hrietna a nei ti kha a na. Hi lai hin Pathien Thlarau Thienghlim ei nei am, Lal Isu Krista ei nei am ti kan ruol lo a ni le, a thu hi a va naupang de ei ti a ni thei. A naupang naw ni. Kum khat laia hmun khata fellowship-a camp ei nei ṭum khan local secretary-a lo ṭhang ta kum 16. Local secretary ṭhang an ta. Ana chu Krista Thlarau Thienghlim nei, Pathien nei lo hi a ti si. A tawp an the dawk a, an zakai an bawk khan a tawpa Isu Krista le an intuok a ni chu, Pathien ropui sien la. Isu Krista nei hi rapture ni ropui taka Lal Isu Krista ei lo nghakna, ama Thlarau Thienghlim ei lo nei hi a nih a. Khawvela hin ka ti a, ta sawng dinga pek hi iengkhawm ei nei naw ni unauhai. Ei thil sawng thei ding le chatuon dei thil dinga pek hi a um naw reng reng khawvela hin. Hang en tu, ram le tui ei ti maw, sawt naw te a ding. Hausakna ei ti maw, sawt naw te a ding. Building ropui tak tak ei ti hai khawm hi sawt naw te a ding. Nau le tel Pathienin malsawmna mi pek ei ti hai khawm pui aw, ei ta sawng ding um bawk lo hai. Ka nuhmei ka pasal ei ti hai khawm ei ta sawng ding um bawk lo hai. Chatuon dei ding tawka ei ta dinga pek hi chu khawvel thila hin a um naw reng reng. Pakhat khawm a um. Tukhawmin nuhmei pasal ei nei a, nau le tehai khawm ngaizawng an nei, hmangai dang an nei, nu le pa khawmin ei ta ni naw ṭhet ṭhet. A tawpa chun an nauhai, ei tuhai duotpui khan el ta maw. Ta sawng ding ei nei nawh. Chun sum le pai ei ti, ram le tui ei ti, hausakna ei ti maw, hieng po po hai khawmin ta sawng dinga pek um ṭhak lo. Amiruokchu ta sawng dinga, chatuon dei dinga Lalpan a mi pek thil pakhat char a um a. Chu chu thil chu iem a na ei ti chun, Zawlnei Isai bung 9-na chang 6-na kha ei en chun, ei ta dingin naupang a hung pieng a, naupa pekin ei um ta. Pathien ropui raw se. Chu chu Isu Krista ni chu. Chu Isu Krista chu chatuon dei dinga a mi pek a ni hi. Khu chu ei ta dinga mi pek a nih. Chatuon dei dinga ei ta dinga mi pek Isu Krista nei si lo a. Chatuon dei dinga mi pek khawm ni lo, kumhlun lo ding tam tak el hai hi nei tumin ṭhang ei lak bawk a. Rapture ni ropuia chun ama Thlarau Thienghlim neituhai char kha tukhawm hin a hung lak ding a na, chu chu zawna chun i um am aw ti hi a pakhatna kan ruol loa ei thupui. A hun ta tak zetin ka hriet. A san chu ei hmadawng hi a pik deu cher char a nih. Rawngbawlna khawm hi hieng angin zalen takin nei naw ka ti khawm i ngaituona hi. Hi ei ṭhuoitu nu le pa hi chu ngaituona nangni khawm ning in ta, in nei vawng ka ring ta. Tuta ṭuma kan zin hi ka khuo khawm a sawt. Annawleh vanram tieng kan lawi ding lei man dam ka ti rum rum a nih. Khawsawtna ruk tak ka nei. A san chu ei sawrkarna ram ka en a. Politics ram, khawvel lumlet ei en a. Tukhawmin sakhaw dodalna tam deu deu a. Ni khat lai khan Northern India tieng inthokin phone call ka dawng a. Pu, hieng ang, hieng ang hei harsatna an ta, iengkhawm ni sien la. Ringtu la umhai pek el hi chu sel taka an um theina dinga Krista hung nawk hmain tuor a ṭul le tuorpui ngam dingin an ti a. Hung inthok tal tal a an mi ti a. Hang inthok ta dinga ka fe tum le hi tieng camp program ding ka lo um vawng ta bawk si, ka lungril a tar khawp el tukhawmin. Pathien kuoma ei ṭawngṭai zing a na, santu ding an ko nasa a nih. Le chu khela, A bik takin eini hi Christian hai number one a mi target ei ni ti kha thuhmahaiin ei hril ni sien la. Chu khela chun tu khawmin hi anti-conversion law ti hai dam, ti hi pass ti hai dam maw, sawrkar a tam ta lo ta. Chu lai chun a ṭhen lem chun tuta inthoka sakhuo danga inthoka sakhuo dang va lak lut ti hi phal an ta nawh ti kha lo ni pal sien la a hmun el ding ve. Chu chu ni ta lo, tuta an la hang bir nawk ding chu a sap ṭawngin 10 years back an ta. Kum 10 hmaa, kum 10 chena mihai sakhuo danga lo va la luttuhai khawm kha an lang sui zui ding a ni ta. Ei hre le keini hai khawm pawh jail bang kan la zut el ding. Chuong ang khawvel bel chin dawl loa ei um an tak leiin, Lal Isu chu a hung vat ding a ni ti warning signal khawvelin a hmel hriet ta, Pathien ropui raw se. An hawi ṭan ta khawng kha ta, Zion nauhai zalenna ram ropui a hnai an ta aw. Chuleiin tuta lungngai buoia inrumna hin a kila ei lawmna sukfamkimtu ding a nih. Aw, mi lungngaihai lawm ro, in ropuina ding ni chu a hnai an ta ti lai sak kha. Tu khawmin a nih, Zion ram inhawng ding chu buoina riin an awi ṭan ta a. Nuhmeiin nauhase tuor an ta chun nau nei chu a hun ding an ta tina an ta chu. Khawvel nauhase inṭanna hi tu khawmin a nasa ta e. Khawvela um ka na, a uksak dal ka ti ti thei an le. Politics inlum le khawm uksak naw thei an le. Tulai khawvel economic tlak dan khawm uksak naw thei an nawh. Thlirna tinreng, tukver ti tinreng ei hawng a, ei hang en lem chun dakna ruol an ta nawh. Hieng lai zinga Zion nauhai ram thienghlim pana Lal Isu Kristan a mi thienghlim a, a mi la hung ṭhuoi naw el hi a mak ka ti. Chuleiin chun vawizan hin en an ro le. Hi khawvela mi ei ni nawh, hi hnuoi ram mi ei ni nawh. I lungril khawm kha chungtieng um ṭan ta raw se vawizan a inthokin. Van ep deu zatin rapture, van ep deu zatin bazar kai ṭan ei tiu aw. Van ep deu zatin huon ei siem ding a nih. Van ep deu zat khawmin inkhawmpui ei fe ding an ta. Van tieng ep deu zatin khawsakna khawm rel bawl ei tiu. Ti chu hun ta. Ei lungril po po sie naw ei tiu. Hi khawvela hin eini chu hi hnuoi ram mi ei ni nawh. Ei fe san vat ding an ta hi. Chuong lai zing chun a nauhai na dinga, a umna dinga hin khawvelin sap mi hmingthang tak pakhatin Lal Isu Krista cross-a a tuor laia, rinumna tinreng a tuor a, cross-a a thi lai khan, hienga a ban a phar khan, khawvel kuoma ka hmangai che ti thu a hrilna a nih, a ti chu. An dik ka ti. Khawvel kuoma ka hmangai che ti thu a hrilna a nih ti chu a ban a phar khan. Chu chu zuk la vat ei tih. Chuong ang bawkin, vawisuna i mita i hmuhai po po kha Lal Isun ka hung vat ding an ta a tina vawng an ta kha. I na kawra i hriethai po po rivahai kha Lal Isun ka hung ding an ta a tina angin ngai pei ei tiu. A hun ta. Thilsiem tinrenghai Rom zieka Pathien Naupa hung inlangna ding chu nghakla takin an thlir ta, an inrum an ta hi. Chuleiin chun Lalpa Thlarau Thienghlim nei, Krista Thlarau Thienghlim nei lo ei lo um pal a ni chun, vawizanin in ti hei khawmin en ei ta, rorelna chu Pathien sunghai laia hun an ta hi. Hebrai bung 4 chang 1-na, chuongchun ṭi ngei ei tiu, a chawlna thutiema la umin, eini lai hin, eini tuisuolin kawtlanga hin, tling naw lo um lo raw ei ti aw, chu chu inlau a nih. Eini sungkuo member lai tling naw lo um lo raw ei ti. Pathienin thutak malsawm raw se. A pahnina lut ei ta ei pak ta ding. Chu chau chun naw. Chu ringtuhai, Isu Krista Thlarau Thienghlim ei nei chau ni loin, a neituhai khawm ruotui tla hmasa lo neitu sel taka a nghak angin, eini khawm selna nun hi ei nei a ṭul ta tuin chu. Ringtuhai, selna nun hi a poimaw ta ei. Thupuong bung 2 chang 10-a Smurna kohran dam khan an tuor sel veng veng zie. An lo tuornahai kha ringtu Kristien iemani zat umhai kha hnawdena kara rawng an bawl a. Chu lai chun an nei sun dam kha an lak pek a. Chu khela chun nei thei ṭhak loin an siem a. An sukduda bawk a. Chu khela chun Kaisar chibai buk hun an siem a. Tukhawm Kaisar chibai buk lo chu thil inchaw thei lo ding le zawr thei lo ding tiin khap tawp a nih. Ana chu chu laia Isu Krista ringtu tlawmte umhai hang tuor sel zie chu. Kaisar chibai buka hlawkna ropui tak nei hnekin, Kaisar chibai buk loa Isu Krista leia tuor an tlang lem tlat. An hang huoisen zie. Tu khawmin a nih, martar ngam pasalṭha mi an inlang ut ut ṭan ta. Chu lai chun Smurna kohran anga tuorsel kohran kha ei lo poimaw tak khawp. Mi zing devotion fe naw leia fe naw chi ni le. Mi'n Pathien ram an chawlsan leia chawlsan chi a ni naw reng. Tuta ei kum thupui a hung inlang ta kha. Rapture tawm kum thupui ding ni awm tak a ni ta ni ka ti a, ei ṭhuoituhai. Council ṭum khawm khan Pathien remruot tak meu ni ka ti ei thupui. Hi bak chu a danga ei hung chuong ta le ti dinga um a ni maw. A taka nunpuina rama, chuleiin chun a taka tuorselna rama, chun dawng de ta lova ringtu nun hi um ding ei ni ta. Insuksek ei ta, sel takin ei hmabaka hin, Smurna kohran angin, i tuor ding ei ṭi naw a la hang ti ni, an lo tuor nasa tak em em ve le. An la tuor ding a la um pei a nih. Chuong ang chun unauhai, hieng ang hin ei khawvel hi zalen takin ei hmang thei naw thei a nih. Nisienlakhawm chu laia Pathien le ei inkara ei ṭawngṭaina intanel lo ding. Ei Bible tiemna le Pathien ram ei uksakna le Pathien ram ei inbuoi lawp lawpnahai khawm hi dawng det ṭhak loin, Lalpa sin a ti naw, Korinth mihai kuoma Paulan, det taka um insukchang ruol loin, Lalpa sin ṭhahnemngai taka thaw rawpin um ei tiu. Ei inrimna chu Lalpa a tlawn nawh ti ei hriet a nih. Pathienin a thu tak malsawm raw se. Chuleiin chun inchuktirna danglam tak tak khawm hung tlung thei, nawdena khawm hung tlung thei maw. Harsatna chi dang dang in ei inring naw tieng tieng hin, vawizan ei lo hril lawk naw. Maw, ei hril lawkna a ni chuong naw a chu, ieng iemani thil chu hung tlung thei ding um tak. Hieng lai zinga, van kona donga rapture ni ropuia Krista kuoma inlawi ve ding kohranhai ei ni leiin, sel takin aw, det takin ei thuring i chelin, Lalpa sin ṭhahnemngai taka thaw rawpin um ei tiu. Chuong ang chun van sum chunga Krista hung nawkna hi lo nghak ei tiu. Ama hmaa soisel boa ei inlang theina dingin Lalpan a thu tak mal mi sawm pek raw se.